Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada. Bugün Thermomix TM5 cihazınızda karşılaştığınız ağırlık hatasının çözümünü adım adım inceleyeceğiz. Öncelikle, cihazın arka kısmındaki vida yerlerini kontrol etmemiz gerekiyor. Bu noktada, bir tornavida ve bir anahtar seti gibi temel aletlere ihtiyacımız olacak. Cihazın arka kapağını açtıktan sonra, iç kısmında herhangi bir hasar olup olmadığını kontrol edin. Eğer burada bir problem varsa, onarım gerekecektir. Cihazın içini temizlemek için bir yumuşak bez ve biraz alkol kullanabilirsiniz. Bu cihazın içindeki toz ve kirlerin temizlenmesine yardımcı olur. Unutmayın, iç temizliği yaparken dikkatli olmalısınız. Tüm parçaların doğru bir şekilde yerinde olduğundan emin olun. Eğer cihazın ağırlık sensöründe bir sorun olduğunu düşünüyorsanız, bu sensörü kontrol etmeniz gerekecek. Bunu yapmak için, sensörün bağlantı noktalarını kontrol edin ve herhangi bir gevşek bağlantı olup olmadığını gözden geçirin. Eğer bunun çok zor olduğunu düşünüyorsanız, evden alın ve teslimat hizmeti sunduğumuzu unutmayın, bu sayede işlemlerinizi kolaylaştırabilirsiniz. Ayrıca, onarım yapmadan önce tamir öncesi fiyat teklifimizi talep edebilirsiniz. Bütçenizi ayarlamak adına önemli bir adımdır. Cihazınızı tekrar bir araya getirmeden önce, tüm parçaların tam oturduğundan emin olun, aksi takdirde cihazınızda başka sorunlar meydana gelebilir. Son olarak, tornavidanızı ve diğer aletlerinizi kullanarak arka kapağı dikkatlice kapatın. Tüm vidaları sıkın ve cihazınızı yeniden açarak çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer hala aynı sorunla karşılaşıyorsanız, profesyonel teşhis hizmetimizden yararlanabilirsiniz. Telefon yok, seyahat yok, sadece profesyonel destek. Cihazınızın tamire mi ihtiyacı var? Ücretsiz teşhis sunuyoruz. Kapınıza kadar alıyor ve teslim ediyoruz, telefon veya seyahat gerekmez. Tamir öncesi size fiyat teklifi gönderiyoruz ve sadece onayladıktan sonra devam ediyoruz. Kolay, şeffaf ve profesyonel. Link açıklamada.